she's from nagoku ndika nä gä thi tondå ndä accent yo tarä ya gä thi. She's complaining that her husband kä ndå mweri-inä wa 10 joined a certain church ya kumera mathiaga mararä andå a ACK rä u arakä garå rå ka na arajoini kanitha å ngä kå ndå akuagwo atä nä nduthi agä thiä kanitha na å ngä kä igua handå å ragä kuo nä nduthi må thuri rä nä gatä na githä ti gatä na rä u rä rä u araiga mena mwä hingo må thuri rä u nä må tumia å raheana ndeto atä mena mwä hingo na må tumia wenda må joinä te må tumia nda må joinä te må tumia no wa kanitha å rä a arathomaga o tene no rä u mena kä ndå mareta mwä hingo yes na ti wa kå rä a kä ndå rawä ta mwä hingo ndirawä ta tondå atä they are not taking shower yes from 15th of November nginya rä u marethamba maitho tu akonunga ta gä tore må thumia araiga må thuri å cio anungä te na akanungå ka tererä kanitha yao mĩeri ĩrĩ ĩrathiĩ mĩeri ĩrĩ ũtegwĩ thamba methambaga atä o maitho mena må hingo atä marakinyia atä anga må ico wa mweri å yå yes pati ya we feithi yao feithi ĩrĩa rĩu makĩrĩ nayo kana kũrĩa harĩa magĩthomete yes ũrĩa mathomithĩtio nĩ mũndũ ũcio ũrĩa rĩu ũragĩka atĩa ũramatongoria na rĩu atĩ oria mũthuri akamũria the reason mũthuri akamwĩra atĩrĩrĩ we ngojea 31st of this month yes ngojea 31st of this month ti ndĩthambe aca wone matokeo ma mwĩhingo ũyũ aone matokeo yes Koda agora ru hada tukinyarĩtie na religion ire it is becoming tricky yes to an extent it is becoming tricky todo you can imagine I don't know dikioe todo na mutumio sina ke ndahota ku explain the reason behind ya kwira andu ati matigethambe for almost 2 months 1.5 months andu ni makiragwo mathie kirima-ini makahoe ni meragwo mehinge irio andu ni meragwo mehinge maundu mangĩ maikeno and all that no ati kwira mundu ati ndagethambe ri kuma tariki 15 ri mweri wa 11 ri December yothe ndanethamba ri na ndagethambe January yothe ndagethambe meri ĩrĩ na nuthu ri kari gĩ metereire. Okay, I don't know. You never know. There no koma hunjirio makerwo Kristo ni aroka. Yes. Na makerwo atirire kira igatuma mumenyeke ni Kristo we mwe. Kamuhera kau ni kabata muno.